yavaş. Allah rızası için. Allah belanı versin Tuğba. Süs. Ayağa kalk lan ayağa. O ne ya? Oha. Aa! Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanı basmaya gelmez. Ama ben sana şöyle söyleyeyim, meyve 35 kilo. He? Sen yaptın ya. Bu daha mı kötü? Yok. İyi mi? Siz istersen fazla sallamayın. Fazla oynamayın. Ben de buradayım hayatım. Ben de buradayım. Öyle bir silah aldım. Yok yok bu kadar şey yapma. Birazdan göreceğim onu. Böyle şahane. Abi. Vay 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 vay. Annem. Ay ay. Dur dur. Yapma ya. Hadi canım. Hadi. Nereye? Ne diyorsun? Daha tırmanıyorsun, yukarı bak, yukarı. Yukarı baksana. Bak oradan ineceksin aşağı. Başlamadı mı daha? Yok daha tırmanıyor ya. Tırmanışın ilişki olacak değil mi? En korkulduğunu sen istedin ha. Ben çok vazgeçersem durdurur muyuz? Tabii duruyoruz herhalde. Kapanışlar hızlı geldi. Sıkı tutun aşağı bak. Tamam çok Allahu Ekber. Ay bismillah. Bismillah. Aşağı bak, Allah. aşağı. Allah. Allah. Annem. Geldim. Rabbim geldim. Vallahi geldim. Billahi geldim. Yanındayım. Allah'ım geldim. Ay bismillah. Şeytanım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ay bismillah. Annem. Oo. O ne? Cehenneme geldim. Cehenneme verdim, cehenneme geldim herhalde. Ulan bu ne? Ay hayır. Hayır canım. Yok yok. Yavaş yap. Allah. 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 Vallahi geldim. Yemin olsun geldim. Geldim. Ay, bitti mi? Yok daha dur. Ya yeni başladı. Daha dur. Nereye bak? Kafanı sola çevirecek. Yok hayır. İlk böyle yapıyor ya. Ay. İlk şöyle bir şey yapıyor ya. Oo. Oo. Buralar sanki kelebekler uçuşuyor etrafında. Yanlış anlamı hatırlamadıysam oralar yani. Güzel. Hadi sarı. Abi kelebekler var bu içiyor. Konya'da. Ha tren mi yapıyor? Ellerim titriyor. Ellerim terledi. Elim kayarsa. Lan elim kayarsa. Düşersem. Lan ben Alanya'dayım. Kaçırdım. Oo. Vallahi cehennem. Hadi eşim. Annem. Anneciğim. Alo. Oo. Ay annem. Hayır ya.
Allah rızası için. Allah belanı versin Tuğba. Kim dedi bana bildiğin? Kim dedi? Allah belanızı versin. Bitti mi? Gidiyor muyum? Gidiyor muyum? Hoş geldin. Ama şöyle ayağınız takılmasın. Ama güzel bir şey yaptınız. Ya çok iyi ya. Biraz daha. Ama daha korkucu var. Biz de normalini yaptık. O şeyi çıksaydınız binaların üstünden. Sıra Göksel'de. Yapar mısın Göksel abi? Ha, ben seni çekeceğim şimdi. Bu bildiğimiz şey mi ya? PlayStation yani. Aslında yanlış yaptık ha. Aşkım yanlış yaptık. Bir şey söyleyeceğim. Kanala koyacak mı bunu? Koyacağım. Yanlış yaptık o zaman. Niye? Alan da buradan bunu çekseydi, oradan onu iki görüntü yan yana koyacaktı ki senin nereden gittiğin belli olsun. Yani bak acemiliğime geldi yönetmen olarak. Doğru, şimdi sadece bu... Göksel binersin. O zaman bir daha bir şimdi daha korkuncu varmış ona bir. Daha korkucu var. Yok ya. Göksel sen de Sen de var ya. Ben de ciddi zannediyorum. Var ya, ben de biliyorum. Anlat bakalım ne oldu? Ha? Anlat bakalım ne oldu? Çok fena. Ben öldüm. Cehenneme gittim geldim. Cehennemi var özellikle. Cennete değil cehenneme Benim gidiyorsun. mekan belli. He? Adres belli. Ya çok enteresan. Aslında orada olmadığını biliyorsun ama ya acayip bir his ya. Ay midem de bozuldu. Zaten iyice alt. Valla ben... Sonradan mı verdik? Bizde mi? Eyvallah. Hala nereye bakıyor lan o? Oha! Ay gözümü kapattım. Gözlerini kapıyor şu anda. Göksel gözleri kapatmak yok ha. Hayır. Kapatsa bu pozisyona gelemez. Neden kapatmıyor? Şuş. Ayağa kalk lan ayağa. O ne ya? Oha! Aa! Kalk lan doğrul doğrul. Bitti mi? Göksel doğrulsana lan. Kalk ayağa. Ha, kalk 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 kalk. Kalk. Niye çömeliyorsun, kalk ayağa. Ne oluyor? Bu ne? Bitti. Bitti mi? Arkadaşlar eğer yolunuz Alanya'ya düşerse Şelale önü, İskele karşısı, İskele trambolin öneriyoruz hepinize. Çok keyifli bir yer. Çok da cici iki tane kardeşimiz var. Çok da yardımcı oluyorlar. Çok da eğlenceli bir yer, eğlenceli insanlar. Şurada trambolin de var. Aslında trambolin de binmek istedim. Yani gözümü kararttım. Belki Göksel'den rica edecektim sanmayayım diye. Çekim için sadece alalım. Yok çekim için bile korktum şimdi. 65 kilonun üstüne almak biraz riskliymiş.
Yani ben ömrümün sonuna kadar 65 kadar oynayacağım. Bu göbek bayanlarda 90'a 90 düşerse Yine olur. kurtarmıyor. Seneye belki ölmez sağ kalırsak 90'ı gördük mü, ibre 90'a vurdu mu Göksel buradayız. O zaman da bir çekim yaparız. Ama çok eğlendik biz. Bir de istersen trombolini de göster. İskele trambolin aklınızda bulunsun. Eğer yolunuz Alanya'ya düşerse, eğlenmek, gülmek isterseniz burayı tavsiye ederiz.